Issin TV. Slam Rebbi fell-awen, azul fell-awen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Mazal-aɣ ad nettkemmil deg tseḍsayin, aql-aɣ deg la vidéo tis 157 deg ssensla n Rwu Taḍsa. Nextar-awen daɣen tikkelt-agi tiseḍsayin nniḍen, nessaram ad wen-ɛejbent, ur tettut ara kan ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s l'abonnement. Ayaw ad nebdut tiseḍsayin. Taseḍsayt, nnak yiwen uqcic d ameẓyan isteqsa baba-s. Nni-as: "A baba, acḥal ḥeqq i txellṣeḍ bac tzewǧeḍ tewwiḍ-d yemma?" Irra-yas-d baba-s. Nni-as: "Wellah ur ɛlimeɣ, mazal ar ass-a ttxelliṣeɣ." Nnak yiwen iwala ameddakel-is deg lxedma iḥzen, iruḥ isteqsa-t. Nni-as: "D acu i k-yuɣen akka ay ameddakel? Atan tettbineḍ-iyi-d ça va pas." Irra-yas-d. Nni-as: "Wellah ar nnuɣeɣ deg tmeṭṭut, teggul zzi ccher ur yettluɛa." Nni-as: "D aya kan tura i k-isḥeznen? Normalement ilaq ad tferḥeḍ mi k-tefka lehna." Win irra-yas-d. Nni-as: "Niḥeqq tura din." Nni-as: "Lawd ass-a i d aneggaru." Yiwen d ilemẓi inna-yas i jidda-s. Nni-as: "Tɛelmeḍ a jidda belli deg Lurup, deg Remḍan ɣur-sen ttẓummun 21 sswayeɛ?" Terra-yas-d. Nni-as: "Tixxer, stahlen-tt lkeffar." Yiwen inṣeḥ-d wayeḍ. Nni-as: "Imar ad txedmeḍ la photo collective kečč akked yimdukal-ik, ɛell sin ifassen-ik f tuyat-nsen deg tama u tama. Axi ma la yezmik ḥedd ikkes-ik s temqestin ad d-iqqim later-ik." Nnak sin yergazen ɛan la chaîne kubrin ɣ uyefki, ttmeslayen. Inna-yas yiwen i wayeḍ, inna-yas: "Ih, amek i teddewwir ddunit?" Inna-yas: "Zik tacekkart uyefki wellah ar netturar zzi-s ddabex. Tura d nettat i yetturaren s yes-neɣ." Nnak yiwen uselmad isker-d anelmad-is isteqsa-t. Inna-yas: "Tɛelmeḍ acḥal i tetteddu tafat, la vitesse de la lumière?" Irra-yas-d uqcic-nni. Inna-yas: "Wellah ma ɛelmeɣ." Inna-yas: "Ɛelmeɣ kan belli tettas-d ṣṣbeḥ zik." Nnak yiwen wergaz d aṭeɛfan akka yeqqim deg lqahwa. Kra n teswiɛt kan ikcem-d yiwen isteqsay. Inna-yas: "A lɣaci, da i yella Sliman?" Ssusmen merra, issawel-d uṭeɛfan-nni. Inna-yas: "D nekk ay d Sliman." Argaz-nni imir iẓdem-d fell-as, iṭṭef-it s teɣrit, irẓa-t deg uberḍi, isfunzer-it-id, izegzwa-s allen-is, lemmi s-tekksen lɣaci. Aziɣ ittayal-as tuḥsibt ixelleṣ-it. Lemmi tt-iberred i wul-is iruḥ kan, aṭeɛfan-nni iṭṭerḍeq s taḍsa. Iḍsa, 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 widak wehmen. Nni-as: "Isbezg-ik akk s teɣrit, terniḍ tettaḍsaḍ, d acu i k-d-iseḍsen akka?" Inna-yas: "D nekk i yeḍsan fell-as, mačči d nekk i d Sliman." Aselmad isteqsi inelmaden-is. Inna-yasen: "Aniwa awal i ssexdamen inelmaden s tiget?" Ssusmen merra. Iɛedda isteqsa yiwen zi-sen, inna-yas: "I kečči?" Inna-yas: "Ur ɛlimeɣ ara." Inna-yas: "D win, tufiḍ-t-id." Yiwen d amakur ibedd-d gar ifassen n lǧuǧ deg uxxam n ccreɛ. Isteqsa-t-id lqaḍi-nni. Inna-yas: "Amek lammi tkecmeḍ axxam tukreḍ-t-id, netta ladɣa izerreb akk s ugeryaj yesɛa trisiti?" Irra-yas-d umakur-nni. Nni-as: "Efk-aɣ-d aseqsi nniḍen ma yella kra ad testeqsiḍ." Nni-as: "Ur stafeɣ ara ad slemdeɣ lɛibad baṭel. Tigi d les secrets de travail." Yiwen wergaz inna-yas i tmeṭṭut-is. Nni-as: "Aḥeqq Rebbi ar wehmeɣ zzey-m a tameṭṭut. Mi ara kem-nnaɣeɣ ttberbireɣ-d fell-am ur m-ttaǧǧaɣ uma d kra. Kemm ad teqqimeḍ akken tessusmeḍ ur yi-tettarraḍ ara tanaqebt. Wellah ar nɛaǧabeɣ amek i tettaṭṭafeḍ deg iman-im." Tameṭṭut terra-yas-d. Nni-as: "Ass-nni ssirideɣ les toilettes." Win inḥeyyer isteqsa-tt. Nni-as: "Amek akka tessirideḍ les toilettes? D acu i d-iwin lefqaɛa ɣer usired n les toilettes?" Terra-yas-d. Tenna-yas: "S la brosse à dents-inek i ttɣizeɣ les toilettes-nni." Yiwen umɣar iruḥ ad d-ijbed idrimen-is seg le distributeur automatique. Atta-y tɛekkazt-is iǧǧa-tt-id din ittu-tt, iddem kan idrimen-nni iruḥ. Dayen, ur tt-yeḥwaǧ ara. D aya ara neɛlem belli idrimen ssaqwayen ay acrir. Mi qrib d lɛid, yiwet n temɣart truḥ ɣer la foire, tebɣa ad teqḍu. Tetteddu teṭṭalay ɣer sselɛa kan, taswiɛt kan tluɛa-yas-d yiwet n teqcict. Texdem l'exposition les produits cosmétiques, teznuzay f yiwet la marque qqaren-as Forever, ladɣa ssaɣlayen nezzeh. Nni-as: "Arwaḥ a yemma, am d-zzenzeɣ ṣṣabun." Nni-as: "La marque-ayi n Forever," nni-as, "kulci xedmen-tt-id nature, ur yesɛi ara acemma les produits chimiques." Teṭṭal akka temɣart-nni, twala-d taṣabunt. Nni-as: "Acḥal tiṣabunin-ayi?" Tenna-yas teqcict-nni: "120 000 i tṣabunt." Tenna-yas temɣart-nni: "A taxeddaɛt-iw, ma la d-aɣeɣ taṣabunt n 120 000, mačči d asired ara ssirdeɣ s-yes, ad tt-jemɛeɣ akken i d tayemmum." Nnak deg yiwet n taddart yella yiwen wergaz ɣɣaren-as Akafar, s yisem-nni kan i yettwassen. Lukan s illa ḥedd s isem-is n ṣṣeḥ, ur t-ttissin ara medden. Ula d netta yuɣ tanumi mi s-ttlaɛin akafar, yuɣal ur izɛaf ara. Lemmi d yiwen wass, l'association neɣ tadukli n taddart xedmen tameɣra deg yiwet n la salle, belɛen tawwurt ur ttaǧǧan ara ad kecmen kan akka medden menwala. Ihi yusa-d urgaz-a imi ttlaɛin akafar, isṭebṭeb-asen deg tewwurt. Gguman ad s-tt-id-ldin, nnan-as: "Menhu?" Yenna-yasen: "D akafar." Nnan-as: "Ihi kcem-d ddaw tewwurt." Yiwen urgaz d nniya irna d amecḥaḥ, iruḥ ɣer ṭṭbib. Lemmi s-isɛedda la visite, ikteb-as-d l'ordonnance, yenna-yas: "Attan ad k-d-fkeɣ yiwet n ddwa," yenna-yas: "Ad tesseḍ zzay-s rebɛa tɣenǧawin n lqahwa i wass." Irra-yas-d urgaz-nni, yenna-yas: "Lameɛna wellah ḥaca i sɛiɣ yiwet n tɣenǧayt n lqahwa a duktur." Nni kecmen xemsa yergazen d imecḥaḥen ɣer lqahwa. Nnan-as i uqehwaǧi-nni: "Efk-aɣ-d yiwen lkis n jus d xemsa les pailles." Nni yiwen urgaz dima d asekran, yuɣ yiwet n tmeṭṭut tecmet. Kul ass ttnaɣen ttemɛayaren. Yiwen wass nnuɣen, argaz-nni iɛuyer-d tameṭṭut-is. Yenna-yas: "Smellah ṛṛeḥman ṛṛaḥim, d taṣṣifa. Ass-in d Ṛebbi i d-isexṭen s yessem." Tin terra-yas-d. Nni-as: "Kečč daɣen a yiwen usekran terniḍ tettɛayareḍ." Irra-yas-d. Nni-as: "Nekk ma sekreɣ, umbeɛd ad d-kuleɣ. I kemmi?" Nni-ak yiwen d afuyan, iṭṭuqqet, isteqsa kra imeddukal-is deg lxedma. Nni-as: "Tessnem akka kra n rrijim ilaqen ad neqseɣ cwi?" Nni-as: "Wellah ar bezzaf i zadeɣ deg uksum, ugadeɣ ɣef tezmert-iw." Ikker yiwen deg imeddukal-is irra-yas-d. Nni-as: "Wellah ar illa yiwen ssneɣ-t, d afuyan, d afuyan, iɛedda zzekk akka tura. Iɛell rrijim yuɣal d iɣsan." Iseqsa-t-id ufuyan-nni. Nni-as: "Ihuh." Nni-as: "Anda lla-t tura? Ad ruḥeɣ ad t-sseqsiɣ." Irra-yas-d. Nni-as: "Tura atan deg uẓekka, Allah irḥmu." Nni-ak yiwen d amakur ikcem ɣer yiwen wexxam n umɣar. Iṭall akka yufa amɣar-nni igen, iṭṭes, zdat-s teččur ddunit Ṛebbi d taḥlult. Iṭall ɣer tama nnaṭnin, iban-as-d lmeṣbaḥ-nni n Ɛala Ddin. Ladɣa win i t-iḥukken ad s-d-iffeɣ lǧenn, ayen i s-d-issuter ad s-t-id-ifk neɣ ad s-t-id-ixdem. Ihi mi yeɛqel lmeṣbaḥ-nni d acu-t, iɛedda iḥukk-it. Nni-as: "Ḥwaǧeɣ tura yakan ad yi-tefkeḍ amelyun." Taswiɛt kan isker-d uǧenniw-nni taɣebbart, ifka-yas-d abidun. Amakur-nni yewhem, nni-as: "D acu d wayi tura?" Iɛedda isker-d amɣar-nni, nni-as: "D acu d ccɣel-ayi tura?" Nni-as: "Nniɣ-as efk-iyi-d amelyun, ifka-yi-d abidun." Ittaḍsa-d umɣar-nni. Nni-as: "Ur ttɛettib ara iman-ik, aǧenniw-a yeẓẓay ssmeɛ-is, ur isell ara akken iqum. Acḥal aya nekk ssutureɣ-t-id ad yi-d-iɛell taḥanut. Mennaɣ-d ad sɛuɣ taḥanut. Aql-ik tettwaliḍ iččur-iyi-d axxam d taḥlult." Nni-ak yiwen uṣeyyaḍ ittesṭaḍ-d lḥut f rrif n lebḥer, ifuk-as urekti, la patte-nni yettɛeddil akken deg tṣennart s wacu ad d-iṭṭef iḥitawen. Iɛedda iddem-d iccer-akka lkaɣeḍ, yura-yas dinna, ikteb-as arekti. Lemmi yegger taṣennart-nni, issuli-tt-id, yufa-d zzi-s lkaɣeḍ nnaṭnin, yura-d zzi-s aḥitaw. Nni-ak yiwet n teqcict acḥal ur tejwij, teqqim tbur. Lemmi d yiwen wass ixṭeb-itt-id yiwen. D acu kan mi steqsan fell-as ufan-tt d asekran. Tɛedda truḥ tcewwer tamdakelt-is. Tenna-yas: "Yusa-yi-d unexṭab," tenna-yas, "meɛna d asekran. D acu i tenniḍ yeɛni?" Terra-yas-d temdakelt-is. Tenna-yas: "Ɣas a yelli ɛjel qbel-it uqbel ur d-idkul." Ihi akka aytma yessetma, d tiyi d tiseḍsayin i d-ḥewceɣ tikkelt-ayini. Ma tesɛim kunwi tiseḍsayin iṭran s tidet, mačči deg l'internet ad tent-id-tekksem, ceyyɛem-aɣ-tent-id, laxaṭer nekki tura fukent-iyi alma ḥewceɣ-d daɣen. Imi ttneɛtabeɣ nezzeh bac ad d-xedmeɣ la vidéo, ssarameɣ lukan ad yi-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s l'abonnement ijdiden. Ǧǧiɣ-awen lehna, timlilit ɣer la vidéo d-iteddun, ncallah.